Uff, ani hamjakma. Aina kwlaiwi baima hai kheno ani bwkha bo tini bainai thangkha. Masingni siyari first time o hwnkhe kobolo, last o hwnkhe biyang bo kwmaui thango. Ani hamjakma bo tini amo hai kheno biyango kwmaui thangkha. Ao ani kwpalno hamliya na, mwtairok bo ano bo bai malainani aswk jorano swiwi hokana. Ani langma tongphano ang bo tabuk langma kwrwi hai se ma tongsi bwle. O swngcharo ang kwthang tongwibo kwrwi hai se ma tongsio. Hai phano nwng se ano pogwi thang phano ang le nono pogwi nai manya. Chalwi thang phano nwng ang bai hai phano ani bwkhao le muitu tongkho nwng. Jephru ang o swngcharno yakarwi kwmaui thangano, aphuru khe nwng ano muitu manano. Hai phano kaisa kok khwnai narwkdi nini khunju kwkwrwk bai. Jekha ang nono hamjakma hai khe nwngbo onyo borok bai hamjakha hwnkhe saui nai manai. Ani bwkhano sikragwi naidi, ani bwkhano ang nono bwswk khaiwi hamjak. Ani khani kokno khe kebo saimanai kwrwi. Ani khani kokno khe kebo se bujinai kwrwi. Ao tamo khasina ba? Ani kwpalno hamya.